Hi, hello, witajcie. Chciałem Wam dzisiaj powiedzieć o problemie buczenia, bzyczenia, buzzing terrible. Bardzo nieprzyjemny taki hałas w tle, który nie dało się zlikwidować kompletnie niczym. Męczyłem się z tym 5 dni, 5-6 dni jak nic. Około tygodnia mi zajęło to, żeby znaleźć przyczynę tego. Znalazłem przyczynę, za chwilkę Wam powiem, w czym był problem. W każdym razie, jeśli kupiliście mikrofon, interfejs audio lub mikser lub jakiekolwiek inne urządzenie, które jest podłączone kablem XLR z mikrofonem, na przykład Phantom lub jakąś kartą inną dźwiękową zewnętrzną, to koniecznie sprawdźcie sobie, uwaga, kabel. Najzwyczajniej w świecie kabel. Byłem pewny, że to jest, że problem leży po stronie interfejsu, że on nie jest przystosowany do po prostu korzystania z mikrofonów z zasilaniem Phantom, że tu jest problem, że pomimo tego, że jest pod USB, to nie potrafi zasilić dobrze mikrofonu, że jest jakieś zwarcie, że coś jest nie tak z tym wszystkim, albo że mikrofon jest uszkodzony, że mikrofon jest bad, error connecting. No naprawdę już byłem zdesperowany, już miałem tyle różnych przypuszczeń, jeśli chodzi o po prostu to uszkodzenie, o to buczenie, o ten buzzing, o ten buzz. Było to bardzo nieprzyjemne. Nie dało się, tak jak mówiłem, usunąć tego ani w Audacity, ani w żadnym innym programie. To cały czas zostawało, cały czas było w tle i w ogóle no, fatalnie brzmiał głos. I zaraz Wam podłączę ten kabel, który okazał się problemem. Jak się okazało, to jest ten czarny kabel. Jak się okazało, słuchajcie, jest to kabel nie lutowany, tylko kupiony w sklepie jako oryginalny. Kabel średniej jakości. Sam przewód jest dosyć przyzwoity, bo ma fajny ekran w oplocie takim dosyć grubym. Jeszcze jest folia aluminiowa idzie pod tym ekranem, czyli on jest dobrej jakości. Natomiast i teraz słyszycie to buczenie. Tak to właśnie wyglądało. Mam nadzieję, że teraz rozumiecie, o co mi chodzi. Tak to właśnie wyglądało. Było to okropne. Ile straciłem czasu na po prostu regulacjach. Najpierw myślałem, że to jest z oprogramowaniem coś nie tak, że ten soft nie działa tak jak należy, albo konfiguracja tego softu. Regulowałem opóźnienia, no słuchajcie, naprawdę cuda nie widy, wijanki. I zajęło mi to tydzień czasu. Oprócz tego właśnie zmieniałem tutaj, bo tu są dwa wejścia XLR, a jednocześnie też duży jack, takie uniwersalne wejście, i podpinałem to pod wszelkie możliwe sposoby tym kablem XLR, tym czarnym, długim, 5-metrowym. Zamieniałem, widzicie, te dwa kable. Byłem pewny, że po prostu z kablem wszystko jest w porządku, ponieważ sprzedawca zapewniał, że kabel jest kupiony w sklepie. Regulowałem DAW, regulowałem instrument, no, wzmocnienie, kompletnie wszystko, słuchajcie, wszystko. Także myślałem, że słuchawki jakieś robią mi zwarcie, albo ta przejściówka na te słuchawki na małego jacka, że z nią jest coś nie tak, bo przy ruszaniu trzeszczała, a tu problemem okazał się kabel. I to jest kabel kupiony w sklepie, składany pewnie przez jakiegoś, w cudzysłowie, Chińczyka, nie obrażając Chińczyków, ale kabel, który jest dobrej jakości, przypuszczam, że on nawet nie jest złożony przez Chińczyka, tylko po prostu w jakiejś fabryce, być może w Chinach, być może w innym kraju, natomiast sam przewód jest dobrej jakości, ten czarny, to jest 5-metrowy przewód, wydawałoby się, że wszystko jest w porządku. Tak jak mówiłem, rozwijałem go na całej długości, bo wydawało mi się, że może to, że się zwija, splata, że jest w tym zwoju takim skręcone, że to jest problem. I teraz słyszycie to bez tego buczenia. Już teraz będę normalnie mówił. Co się, słuchajcie, okazało? Jaki był problem? Jaki był problem w ogóle, jeśli chodzi o ten kabel? Grzebałem w internecie, znalazłem kilkanaście schematów różnego rodzaju. Oczywiście kabel sobie, ale to za chwilkę powiem. Kabel sobie rozkręciłem.
Kabel sobie rozkręciłem, bardzo dokładnie sprawdziłem wszystko i wszystko grało, były połączenia. I tu widzicie przykładowy błąd w połączeniach. Czyli tak, połączenie, w których większość poradników w Google'ach po prostu pokazuje, jak podłączyć kabel kolorami, czyli czerwony do czerwonego, pin numer 1, pin number 2, pin number 1, pin number 2, blue na przykład, albo red, albo jakiś inny, black. Tego kabla nie podłącza się według kolorów. Słuchajcie, to jest po prostu błąd. Na kilkanaście wyników wyszukiwań w Google tylko 3-4 strony, okazało się, że tylko 3-4 strony podają prawidłowy schemat połączenia. Kabel łączymy w zupełnie inny sposób według ogólnoświatowego, ogólnie panującego, ogólnoświatowego standardu, który narzucił Mr. Canon, założyciel firmy Canon. Standard ten określa nie tylko to, że przewody powinny być podłączone, czyli tak jak 1 do 1, 2 do 2, 3 do 3. Tak jak tutaj widzicie, nie tylko to się tak powinno zgadzać, tak jak pokazuje większość poradników, tych durnych poradników pisanych przez ciołków. Widzicie, to nie tylko o to chodzi, żeby one były po prostu podłączone z tym, 1 z 1, one from one pin, two from two pin, etc. Example. Chodzi o to przede wszystkim, żeby podłączyć przewody do tego wtyku według tego ogólnie panującego standardu, według którego wszyscy producenci urządzeń audio podłączają wewnątrz po prostu gniazda XLR żeńskie. I teraz największy błąd był taki, że sleeve masa u mnie był podłączony, sleeve ekran, shield był podłączony, shield be connected to pin number 3. This is big error. Tak, i to był, wiecie co, nie, ja w ogóle nakręcę ten film też z angielskim komentarzem, po angielsku, wtedy spokojnie sobie będę mówił. To był największy problem właśnie, shield był podłączony do pinu numer 3. Natomiast sygnał odwrócony w fazie był podłączony do pinu numer 1, czyli te po prostu przewody były zamienione. I tak właśnie pokazuje większość poradników, jak łączyć przewody kolorami, czyli czerwony kolor, red color, red color, pin number 1, czyli pokazują, jak łączyć przewody według kolorów, co jest bzdurą totalną, ponieważ jeśli kupicie sobie jakikolwiek inny kabel, to będzie on miał różne kolory. Czerwony, zielony, czarny na przykład, albo czerwony, zielony i koloru złotego, gold, czyli miedź, czyli ekran. I tu był największy problem. Że właśnie shield, sleeve był podłączony do pinu numer 3, a kabel sygnałowy odwrócony w fazie był podłączony do pinu numer 1. Tak jak mówię, próbowałem już wszelkiego, dopiero właśnie kiedy wszedłem na stronę dużego producenta i sprawdziłem sobie ten standard, dopiero wtedy sprawdziłem sobie po prostu te połączenia. Nie wystarczy połączyć po prostu tych pinów, kabli zgodnie po prostu z pinami, czyli 1 do 1, 2 do 2, 3 do 3 i według kolorów, jak pokazuje większość poradników. Kolorami można sobie podetrzeć tyłek tutaj, to nie ma absolutnie żadnego znaczenia, są tylko dwa kolory, trzeci to jest oplot, ekran, surowy kabel, który podłączamy do pinu numer 1. Był to największy problem, który mnie nękał. I to był kabel, słuchajcie, kupiony w sklepie. To nie był kabel po prostu, który ktoś sobie zlutował, tylko ten kabel był kupiony w sklepie. Był tak polutowany fabrycznie,
jak po prostu lutuje się je w zakładach, firmach produkcyjnych i to jest problem. Tanie kable no-name mają ten problem. Większość tych kabli ma problem i stąd na forach po prostu takie problemy ludzi po prostu piszących rozpaczliwe posty, że mają jakieś szumy, trzaski, błuczenia, jakieś bazy, coś im tam po prostu cały czas trzeszczy, nie nagrywa tak lub nie gra tak jak powinno. Jest to zasadnicza sprawa. Każdy kabel ma inne kolory kabla, są tam 2 kolory plus właśnie miedź w oplocie i to trzeba sobie uświadomić, że pierwsze co wystarczy zrobić, to rozkręcić po prostu wtyk i sprawdzić kabel. To jest, ale nie tylko pod tym kątem, czy są tak samo po prostu, czy są tak samo podłączone, czyli 1 do 1, 2 do 2, 3 do 3, tylko czy mają takie same podłączenia, jakie powinny być według tego ogólnoświatowego, ogólnie panującego standardu. Jest jeden standard, tak jak widzicie, tutaj te kolory, tak jak za chwilę zobaczycie, tutaj te kolory nie mają znaczenia tak naprawdę, ponieważ są to tej samej grubości kable przeważnie, tam 0,5-0,6 mm, 0,4 zależy od przewodu. Tej samej grubości kable, tej samej jakości kable, 2 dokładnie takie same kable. Najczęściej co kabel to inne kolory, na przykład czerwony z zielonym, zielony z czarnym, czerwony z niebieskim, różnie, naprawdę występują w różnych wersjach i to trzeba sobie sprawdzić. Ekran, masa, zobaczcie, tak to powinno wyglądać. Ekran, masa, shield, sleeve podłączamy do pinu numer 1. To jest zasadnicza kwestia i to jest bardzo ważne. Natomiast te dwa już mają małe znaczenie, ponieważ tamte 2 kable są w zasadzie takie same, więc jakkolwiek byśmy nie podłączyli, a podłączyli 3 z 3, tą 2 z 2, to będzie dobrze. Tutaj był ten właśnie problem. Widzicie, ja tutaj już mam kawałek kabla firmy Klotz. To jest tani kabel mikrofonowy. Ja go zastosowałem właśnie do wtyczek XLR i ten kabel musi być, ten przewód, właśnie ekran musi być podłączony do pinu numer 1, a u mnie był podłączony w tym czarnym długim do pinu numer 3. I to był największy problem i to był kabel, jeszcze raz powtarzam, kupiony w sklepie. To nie był kabel przez kogoś zrobiony, tylko to był kabel kupiony w sklepie. Jeśli będziecie sobie zarabiać jakieś kable, bo ja akurat sobie kupiłem nowy kabel, zapraszam na ten film, po prostu pokażę Wam dokładnie, jak się lutuje i jak lutować, żeby nie przegrzać wtyków, bo to jest bardzo łatwo, można zrobić później, nie wepniecie już wtyku na przykład męskiego z bolcami do gniazda, może to być całkowicie niemożliwe, bo przegrzejecie, pokażę Wam jak to zrobić. To się robi w 2 etapach. Jak widzicie, tutaj są cyferki. Na kablu żeńskim, na wtyczce żeńskiej są cyferki 1, 2, 3, 1, 2, 3 i te cyferki określają właśnie kolejność podłączenia kabla. Shield, sleeve is number 1 i sygnał, konduktor 2 i 3. Tu nie jest ważne, czy po prostu kabel zielony podłączycie do numeru 2 czy do numeru 3. Nie jest to ważne, naprawdę nie jest to ważne. Ważne jest to, żeby były po prostu na końcu takie same, czyli 2 do 2, 3 do 3. Te wszystkie przewody, te 2 przewody w 2 dowolnych kolorach, w zależności od kabla, są dokładnie takiej samej jakości. Ważne jest, sprawdzamy sobie oczywiście, czy nie ma zwarcia, czy jest przejścia, czy się zgadza wszystko. U mnie w tym czarnym kablu wszystko się zgadzało i był to po prostu, już nie wiedziałem o co chodzi. Sprawdziłem sobie jeszcze ten standard, bo coś mnie tknęło. Pomyślałem sobie, jeszcze sprawdzę, zobaczę, czy w ogóle ten ekran jest dobrze podłączony. No i okazało się, słuchajcie, że to był błąd w kablu kupionym w sklepie.
Kabel jest no name, ale kabel ten czarny, długi 5-metrowy, jest bardzo dobrej jakości. To mnie zdziwiło, bo tam tam jest bardzo gruby oplot, ekran. Dodatkowo pod nim znajduje się aluminiowa folia, która jeszcze dodatkowo eliminuje te zakłócenia. I tu widzicie, to jest ten błąd. Popatrzcie. Tutaj ekran jest podłączony do pinu numer 3, a w tym czerwonym powinien tak jak być podłączony do pinu 1, tak jak jest podłączony w tym czerwonym. I to był zasadniczy błąd. Teraz jest wszystko ok, także nie korzystajcie z poradników, po prostu w większości należy uważać, jeśli chodzi o poradniki. Mam nadzieję, że komuś pomogłem. Jeszcze raz pozdrawiam, trzymajcie się, hej, cześć.